Ba mhór an dua a bhain leis an aistear i dtreo cearta comhionainne a bhaint amach don phobal LADTA plus in Éirinn. Ba léir é seo níos mó ná riamh le linn imscrúdú na nGardaí ar dhúnmharú Charles Self i 1982. Do thógadar mise isteach agus níor chuireadar ceist mar gheall ar Charles Self orm. I was totally intimidated by these two plainclothes, very heavy policemen coming in and putting a foot in our door so we couldn't close it. You were made to feel about this high. Ba thréimhse í seo ina raibh sé mídhleathach a bheith homaighnéasach, agus bhí amhras ar fhir aeracha i gceantar Bhaile Átha Cliath go raibh bunachar sonraí fúthu á chur le chéile ag na Gardaí. The guards really outed a lot of people, you know, and that was a silly thing to do for people. They could have lost their jobs. Mar thoradh air seo, agus ar éagóracha eile a braitheadh sna blianta ina dhiaidh sin, gríosaíodh an pobal aerach leis an bhfód a sheasamh agus go n-éistfí leo. Réitigh sé an bealach dhíchoiriúlú an phobail LADTA plus agus freisin do shochaí níos cothroime do chách.